Pathian Youth Club te'n lungsiat tak in flag Hai, tui chu hoi ground ka tung tau a. Zia hi mihing hi tam dan mipi, very many, many people. Just like a ant. 2 lakh so vel chu hi val ven tuni chu. Mi tam ta lui mai. Mi tam. Sung lam chu bang khat ti pui. Bang thu hele, hello. Mai mai pui. Double le kimu thei lo. Banner chawite chi phot leu. Masala ma chu kipang da. A khu mai ta. Very khu. Baap re. Lung thoi ngoi. No solution, no rest. Baap re, mi tam chu a. Pang ta lo di pi tui chi leh. Ka upload di hi. Ka upload mai mai hi. It's not easy to be a camera girl. Hung le lak tawng kei lak dan hi. A vai lo la. Mi tam chu baap re, baap re. Sung le tampi um nalai. Ding kila tu sau sau. Last card. Poimaw hi. We are very soft. Lekat. Bapre, mi tam dan ho. Nung lam le bapre mu. So many people. A lai lak ah kipang khai di maw. Ti di maw le. Mi tam chu mai mai pui a. Tam dan a chu mai mai pui. Ka nungak teu. Tam nalai mai mai pui. In tiamna a hung kinei ni hi. A nuam hi e. Chawngkhat ting hi. Chule, koi tabang chilai a kuam la a, stage vei lam haw a hung hi to nan mun a hung nalai, a to nuam a hung le to thei nalai hi in, a dang sisi kichi pui ua, lai Centenary Gate a pan a kha hung kibawl phei diu in, ngehna a hung kinei na hi. Nute le lai tiu. Peace Ground lang, a nung lang a chu program kimang lo ding ahi in, hitlai Wall of Remembrance a hi program kichai ding ahi in, lampi zosia hi occupy bawl ding ahi in, lungsiat tak a, a nung vel a hung kimang ding ahi ziakin, lamkai haw a phone a tiam. Oi, oh no. Oh no. Ei la di hin a kithi tiu kibawl a. In lam a chi kit di ta hi la. Photo session in. Photo session. Mi chu tam lo pi chi ta. Zia kei tau. Ka nungak chanpite haw. Gam leh nam a ding a na. Gam leh nam a ding a. Pang chan chan te haw hi. Come on. Tin bawl ta. Kipak thu ka sei in, i kilungtuana vaisana mipi hi zat dong u hi. A vel a vel in JPO min in, Zo United JPO min in kipak thu i sei uvin. Placard haw collection bawl dingin M Songgel Youth Club haw tepna i nei uvin, KK leh Pleasure ni ka koilupi diu in, a vel vel tepna ka nei u hi. M Songgel Youth Club te'n lungsiat tak in placard neina collect pi uvin lang, KK leh ambulance sung a nei koitupi diu in, a vel vel tepna ka nei u hi. A mi khu tawh i la khawm a ti a, mite dawk mawng mawng lo.